tumda aromdo $60 aromdo litum same ha pusar atim pen litum same aronanim rokom do la sinili tumda ching honduk la pen longri ching honduk la pen kei same ching honduk la sinili tumte te chokti tilili abang puapan pulokang tenili tumte eksebun la pen alang tumhan itedum abang tumhan same nili tumte representasikan ke jongkon wegi la pen non ke ong long nang tum yang ni tong ban kachesong kopi puta sanal kachesong othia kan thani neska bihar tum arondesi election ko haji pulake tak hai lelo laki APHLC non bai tin ta committee be la bangso dharna bang tum ka hai lelo lapenge bangso dharna tum kidunang ko ate ke lahalo claim ke dam aronde pe claim ke dam ang cibi tum lab lo sarkar phang tum chunuri mong no do party pen rat pen lan bom no fiju arwa teng pen ang thor fiju lo non bang ke town committee election bang kidunang ji tum hang bom non election bot bang ke sida me pinian yan sida me ke rem dal ekdam lang council kachariya tum non team car biang lo tu MLA election na ke municipal election bang kala tum bi bidet regional itu Pia polo political bibigat ke. party labang ke hedunga question lo lake APHLC se high Para back tu. 400% memang ke la non ke chari bom tum phan nasi ningkan pho phan si nilitum non Apor Apollo itu. politum government da hal tum phan ningkan pho phan sa apor bilo kami non kin ningkan pho phan edlo ningkan frog kakilo non ningkan foxian non running Biang lo mana nasi yes yes arong ateng pen polo dang te non thumbang ke alang litum ningkan pho cirat mencito lampo tang loge loge si alang litum non thumbang ke Al committee election APHLC sansi pangni ibon na pini tum theklong lo nasi ningkan foxi alo pini running ninje thelo sida me alang litum ada phanda town committee election bang tum pi non ai thumbang ke bi better lo last din tum thekdam long lo APHLC tumdi alang litum lake democracy bang ki PM pipit lo PM Kasi democracy tapi buka bang kin private non alang itu election kipi ke laki si basic rule lagi next bang ke lagi democracy pan jong se alang tu aman pi democracy pan jong se alang tu honduk bolong ke lalu election lagi kipi kan ipon tan non ke alang tu an committee election kipi high headed pena pot nil tu ninduk lo rara tum tamin ninduk lo nasi alang litum pan litum diman ke halo prap jin pen town committee election bang ke lalu diserak nang ji kusinil tum diman ke halo jongsi alang litum election bipedet bolong te ini tum aron long tamin tum ciki dang nang kok sai jok chen tum high court tamin tum nang kok pini town committee town area ka parlo arat an hangjolo pia por la BJP tum bipedet lake rara tum akari rara tum ajakong lake kilang from kilang ai ang theglo pusi an tin tamin tum jel lahalo number 1 tum bini adak Harna long appoint ki jok lahalo prap jin pen arona teng pen politicalize nang nilo election bibek nang ji ini tum thegam long lo boka jan tan committee lo haladak bang sirke phan natum nominated pondel lo natum appointed lo kami itum thegam lo bang sirkep ang bong pen tribal mati inglo akai ke bang ini bet bang proxy ke lakin non tribal six itu larona teng pen kolo dang te hala bang proxy kali inur anda ladak latum lo apine appointed bang apira so latum amen amun anda latum dak en pona he den ba en long le lagi sida me pini itum thegam long lo boka jan long atan committee long sa menon ke bang sirkep latum abang tukang wa ang bongben bang proxy ke laki non tribal apansi dak latum nominated mati appointed laso arona teng bolong ke latum 6 tidulo bang ke latum pipuk dak lo lasila BJP sarkar atum 6 tidulo ka pipuk bang ko pia posan dokran tim kar biang lo hala bang ke mang humelo mathami melo athe pini 6 tidul itu manang ki PK lake ini tu tribal ke pan kirai kom dia pan sila bang so constitution manang bilo 6 tidul itu manang ki PK ini tu adak longli phelang ke charai kom dia pan lapeng ke political power dame itum ki do be ke pan 6 tidul bang itu manang ki
Sistem bini tum thekdam long lo, tan komite long la, thok komite steng lo, la bangso thok komite steng long ka, development bang sirket monong bangke, bang proxy bangke non private bangke biar bangke tum ning tum, kupilo, plan district lo aron sila tum kenon ka follow, plan district lo aron la tum ka follow ke, six sidul ke nang ne po pan sila tum non ki clan, jong si six sidul lang nang ne, six sidul pan tum lang sila pik polong te, bini MP kiman, CM kiman, MLA kiman, MSC kiman dalam six sidul aja kompen, six sidul jong sila lang nang ne polong te pini cirjan enon, alang itu, cirjan enon la non tim karbeng long tu doan dalam, kupia polo six sidul pan tum lang, kupia polo six sidul pan tum aman bibiat ke. Last halo nilitum alang Tuhan kuson kali tum chini lo dak ningkan pop lengera bidan ningkan sia tum extend lo dak di municipal board lo man ke ningkan trok sia pa dok committee anggo pangi tu dia laki aron re laki illegal latum 6 sidul man ke violation kurlo constitution man tum violate lo asa aron ateng pe latum ke democracy pan lang rop lo bolo tang ke democracy man aman pipe bolo actually democracy man aman ki pipe mane Indian constitution mas aman ki pipe lo Indian constitution aman pipe lo bolo lage Bharat mate India mas aman ki pipe lo laso na tum adai areng pinai lage aron pena hok pena lamang ki lasi pini tum thegam long lo alang ni tum sik sidul ke pe phuk la pen ki democracy ke pe phuk bang ke APHLC pen condemn lo la tum han la pen alang ni tum prabjin pen VGR eviction nang ji pusin tum ki hang padolo Kupia polo PGR la tum eviction na hida. Ili tum thekdam long lo. Along kapre along ke lan tum ke eviction long lo pini. Sistem pini tum karbiang long lo ari ding kluipen. Karbiang long arat kachesong. PGR eviction nang ji polam ke along tum anu chiden dei. Tum munthi dei. Kupia polo. Last ini tum alang tum phan akoi ki pigang tum lalo. Heroni philang pilong. Alang tum siken Bihar ka pincong de je phansi. Latum akimang do diploma non tim karbiang long atum. Lahalo ni tum kipong tum mangke jong sinang tum dak siken Bihar pinchon tum te pulte immediately nang tum eviction akam clanon lahalo hadak eviction delo polo de lake APHLC long ke do akar bi tum derle ale ke long ji kali lake kar biang long arat se ale do po akar biang long si jokwan do po lake lahalo ni tum lang thong ka pachini kang tum lapen ke alang ni tum pinon itum bilta long lo block 1 block 2 along le Meghalaya sarkar fan kipi deje fan se siklong hala punat bornihar abangke lapo Assam han pidet po sida lapunat block 1 block 2 karbiang long west karbiang long bangke Meghalaya sarkar fan tum pidet po amur pialam bangke non tim karbiang long BJP tum karbiang long along leki Georgia fan loksi latum CM da kecepaman MP da kecepaman MLA da kecepaman MSC da kecepaman pinijong si alang litum long leki Georgia fan le latum election ke cepat dun kali EMC MP MLA tak cepaman kali pulong de kopia polo karbiang long le tum ki Georgia ning hangret ke itum thegam long solar project itu 18000 bigha tara ki jor deji ban chi atum chi siglo te bonda APHLC songja pudum arjap te pena posi la 18000 bighas along le ki jor deji long bangke hala ADB ben SN development bank atum latum funding man mage stop dun long check lo laki arna makang hon la ben rada kang hon pena joini sitame latum non ke chistik tu bangke solar project bi beg ji bisa tum ki mangdo last din li tum ki mangel halo karbiang long pen solar project terek beg nang ji la halo jong se terek grep lo tene tum ki pang tu janita I hitting tang rap song pedoji la pe chodya ji hala bang so karbiang long me ke chodya hur ke la non tim karbiang long CM tuan rong hanga tu matai ci en vek ngi lagi jadi block 1 block 2 ke bai ini how ni tum lagi ni tum pide kai Meghalaya sarkar tum pide kai lagi APHLC song pen ni tum don don masih de kai lagi rat ci don ne kai la pen immediately article 244A bangki implement vek nang ji thang bak be NGO tum han toy po la rat phan ke pemang huji asai bangki ing tono Comeone van la article 244 amendment pen la election angle podok dok lo te la vote ke chopaje pan election ke pahaya bidilang no bangke ing tonon ala tum ningkan kre ni ke non ningkan kre ke thom running lo ko bia balo article 244 implement ke rak ke la tuma sarkar ke chari lok ningkan kre ke thom non nang ke plan lo ko bia balo tum article 244 implement ke rak ke non ko bilo NGO don ki toy pen to rat bang bamang huya kam na claim ke la banil tum chidon ne kai la banil tum chidon don masi te la bangke Lasila ton drama claim no article 244 ek drama claim hormo kali article 244 ek football kali eko pine ke pachu hormo kali like karbi
anglong ara achi thelo lagi itu macam thelo lagi lan itu macam thepen game nang khelari nasi APHLC party pen ke itum chuning rilo lan itum ban article 244 amendment pen election atum claim rinon athe LK Advani Amit Shah Ladakh alasona thaksi Narendra Modi dak bangalo latum article 244 e alam mangke latum claim tekti dalo pichung dekhe dalo itum thekdam longlo itum MP tum article 244 ALR rajdhani train si hangdun lom article 244 ALR latum radio si hangdun lom lahanoma karbiang lower rat rajdhani pasang non po pansi BJP tum ban vote kipi makali lasi alang itum ki claim kita masai bangke karbiang lo arat non ke aning dok de pin lo alang do reject ang lo ki bang thuji arni ke APHLC sarkar pensi karbiang lo arat akang it bangke papleng bon rat pandai ise lam chak lo lagi kau tu mengkar yuson dolang mar kali kesemana tum pubo non molom nang li tum APHLC yang bong ka kachesong sa ason do kok pun ason alam the arjulong la si nang li hin ben ko pilo kan ke pu pa ga APHLC party yang bong ke mon het jong la social media long lomba jong ex APHLC candidate Rajan Timo matanda expelled